Os presento la crema solar de la línea Natur. Tiene un filtro de protección 50+, gracias al dióxido de titanio, filtro físico que actúa reflejando los rayos solares como si fuera un espejo. Además, contiene varios principios activos, como son el aceite de frambuesa, la vitamina E y el bisabolol, que es un compuesto de la manzanilla. Esto le confiere a la crema un potente efecto antioxidante y antipolución. Es no comedogénica y libre de petróleos. La Asociación Española contra el Cáncer la avala y la recomienda por su composición 100% natural y además su alta eficacia protegiendo contra los rayos solares.